El teléfono vibró en mi bolsillo como un puñetazo en el estómago, y supe que era él antes de mirar la pantalla. Ricardo, no puedo más. Si no vienes, todo se derrumba. Mi hermano gemelo, mi mitad invisible, me arrastraba de nuevo a su caos. Corrí por las calles empedradas de Valencia, el olor a paella quemada en el aire, ignorando el rugido de las gaviotas sobre el Turia, porque si no salvaba su bufete esa noche, lo perdería todo. A él, a mí, a nosotros. Valencia me había masticado y escupido antes, pero nunca como esa tarde de finales de mayo, cuando el sol del Mediterráneo se clavaba en mi piel como un recordatorio de que la sangre de mi hermano corría por mis venas. Ricardo y yo éramos idénticos, espejos rotos con las mismas grietas, ojos castaños que mentían con facilidad, narices aguileñas heredadas de nuestro padre ausente y sonrisas que ocultaban tormentas. Él, el abogado estrella del bufete en el corazón del barrio del Carmen, con su traje impecable y su reputación de tiburón en los tribunales. Yo, José, el vagabundo, el que había huido a Barcelona años atrás para no ahogarme en los secretos de familia que nos unían como cadenas. Pero esa llamada lo cambió todo. José, por favor. Tengo una crisis nerviosa. No puedo ir al bufete mañana. Solo un día. Sé tú por mí. Nadie notará la diferencia. Su voz era un hilo, tembloroso como las cuerdas de una guitarra flamenca mal afinada. Acepté porque los gemelos no se niegan nada, ni siquiera la mentira que nos devoraría. Llegué al bufete a las 8 en punto, el edificio modernista en la Plaza de la Reina alzándose como un guardián silencioso, con sus balcones de hierro forjado curvados como ganchos para almas perdidas. Me puse su traje, su corbata azul marino que olía a su colonia cítrica, y me miré en el espejo del baño. Éramos uno. Eres Ricardo, me repetí, practicando su risa ronca, su forma de inclinar la cabeza al firmar documentos. El personal me saludó con esa familiaridad valenciana, efusiva pero recelosa, como si olieran el impostor en el aire cargado de café y papeles viejos. La primera reunión fue con un cliente nuevo, un hombre de unos 35, con el cabello negro revuelto por el viento del mar y ojos verdes que cortaban como vidrios rotos. Se llamaba Alejandro. Entró con una carpeta bajo el brazo, su camisa blanca arremangada revelando antebrazos tatuados con frases en latín que no alcancé a leer. Señor Vargas, dijo, extendiendo la mano con una firmeza que me desarmó, gracias por recibirme tan pronto. Mi ex me está dejando en la ruina, y necesito que usted me defienda. Es un cabrón manipulador. Su voz tenía ese acento andaluz suavizado por años en Valencia, ronco como el rumor de las olas en la Malvarrosa. Me senté frente a él, fingiendo revisar papeles que no entendía del todo, y sentí un tirón en el pecho. No era solo el caso, era él. Sus labios se curvaban en una sonrisa amarga al hablar de traiciones pasadas, de un amor que se había torcido en veneno. Me prometió el mundo, y ahora quiere la mitad de mi alma, confesó, y yo, como un idiota, asentí, murmurando consejos robados de las charlas nocturnas con Ricardo. Al final de la hora, cuando firmamos el contrato, sus dedos rozaron los míos. Un roce accidental, pero en Valencia, donde el sol besa todo lo que toca, nada es accidental. Eres diferente hoy, Ricardo, dijo, ladeando la cabeza. Más humano. Mi corazón latió como un tambor en las fallas, y salí de allí con las piernas temblando, jurándome que al día siguiente todo volvería a la normalidad. Pero la normalidad era una ilusión, como las luces de las farolas en el río seco del Turia. Esa noche, Ricardo volvió. Estaba demacrado, ojeras como moretones bajo los ojos, y se derrumbó en el sofá de nuestro piso compartido en Ruzafa, un barrio bohemio lleno de grafitis y bares con terrazas eternas. Fue la audiencia de ayer, murmuró, bebiendo un tinto de verano que sabía a derrota. Defendía a un chico trans que perdió la custodia de su hija por ser quien es. El juez, un viejo dinosaurio, dijo que no era estable. ¿Estable? El mundo lo está volviendo loco. Lo abracé, sintiendo su cuerpo rígido contra el mío, y por un momento odié ser su reflejo, dos hombres atados por la sangre, pero separados por abismos. Ricardo era gay, abiertamente en el bufete, aunque en Valencia aún había murmullos, miradas torcidas en los cafés de la Ciutat Bella. Yo era el que nunca había besado a un hombre, el que huía de etiquetas como de la Inquisición. Pero ese roce con Alejandro había encendido algo, una chispa que no quería apagar.
Al día siguiente, Ricardo insistió en que volviera. Solo otra semana. Tengo que ir a Madrid por el caso de ese chico. Tú mantén el fuerte. Negocié en mi mente, una semana más de mentiras, y luego libertad. Pero la libertad tiene precio. En el bufete, Alejandro se convirtió en una constante. Venía a actualizar el caso, pero se quedaba horas, trayendo paella de su abuela o botellas de horchata fría para combatir el calor valenciano. Hablábamos de todo, de las procesiones de la Semana Santa que tanto odiaba por su hipocresía, de las noches en la playa donde los chicos se besaban bajo la luna sin miedo, de cómo Valencia era un paraíso con espinas. Tú y yo somos parecidos, Ricardo, me dijo una tarde, mientras el sol filtraba a través de las persianas de mi oficina, pintando rayas doradas en su piel. Hombres que luchan contra el mundo, pero solos. Su mano se posó en mi rodilla, y no la retiré. En cambio, la cubrí con la mía, sintiendo el pulso acelerado bajo la tela. Ese fue el primer beso, torpe, urgente, en la penumbra del archivo, con el olor a tinta y polvo envolviéndonos como un secreto compartido. Los días se volvieron noches robadas. Alejandro me contaba su pasado, un novio que lo había golpeado no con puños, sino con palabras, llamándolo anormal en las cenas familiares en Sevilla. Me mudé aquí por el mar, por la libertad que promete Valencia, decía, y yo asentía, ocultando que mi libertad era una máscara. Ricardo llamaba desde Madrid, su voz un eco lejano, todo bien, ¿verdad? No la cagues. No la cagaba, la profundizaba. Con Alejandro, descubrí el hambre de ser visto, no como Ricardo el abogado, sino como José el hombre. Caminábamos por el mercado central al atardecer, comprando naranjas maduras y aceitunas aliñadas, riendo de los vendedores que nos tomaban por amantes. En su piso en el Cabanyal, cerca de las casitas de colores que miran al mar, nos desnudábamos con lentitud, explorando cuerpos que no eran idénticos pero sí complementarios. Sus tatuajes contaban historias, amor vincit omnia en el pecho, un recordatorio irónico de batallas perdidas. Yo trazaba esas letras con los labios, y él gemía mi nombre, el nombre equivocado, en la oscuridad. Pero las mentiras tienen grietas. Una noche, mientras yacíamos enredados en sus sábanas, Alejandro confesó, hay algo en ti que me asusta, Ricardo. Como si no fueras del todo tú. Reí, besando su cuello para acallar las dudas, pero el miedo se instaló en mí como la niebla del Guadalquivir. Ricardo regresó antes de lo previsto, con noticias agridulces, el chico trans había ganado en apelación. Un pequeño triunfo contra la homofobia enquistada en los juzgados valencianos. Eres un genio, hermano, me dijo, abrazándome con fuerza. Pero en sus ojos vi la pregunta no formulada, ¿qué has hecho en mi ausencia? No le dije nada. En cambio, planeé la verdad, contárselo todo a Alejandro, revelar el engaño y rogar por perdón. Era una decisión difícil, como elegir entre la sangre y el corazón. El conflicto estalló en una cena en La Pepica, el restaurante frente a la playa donde Hemingway bebía y escribía mentiras románticas. Alejandro había invitado a Ricardo, a mí, para celebrar el avance en su divorcio. Ricardo, ajeno, se unió por sorpresa, y por un segundo el mundo se congeló, dos gemelos frente a uno, espejos multiplicados en la luz de las velas. Alejandro palideció, su copa de vino temblando en la mano. ¿Qué coño es esto?, susurró, los ojos saltando de uno a otro. Ricardo, confundido, miró mi traje manchado de arena. José, ¿qué haces aquí? La verdad brotó como un río desbordado, conté todo, las imposturas, los besos, el amor que había florecido en la sombra de su nombre. Alejandro se levantó, la silla raspando el suelo como un grito ahogado. Me has usado. Eres un mentiroso, como él. Salió corriendo hacia la playa, y yo lo seguí, el corazón latiendo al ritmo de las olas. La arena de la Malvarrosa se clavaba en mis pies descalzos como agujas de remordimiento, mientras corría tras Alejandro, el viento salado azotando mi rostro como un latigazo de la realidad. Valencia, esa ciudad de contrastes, fiestas ruidosas y silencios profundos, parecía burlarse de mí esa noche, con sus farolas parpadeando como ojos acusadores. Lo alcancé junto a un chiringuito abandonado, donde las olas lamían la orilla con una ternura que contrastaba con su furia. Alejandro, espera. No era un juego. ¿Eh? ¿Yo? Se giró,
las lágrimas surcando sus mejillas como ríos en la piel morena, y por primera vez vi el abismo en sus ojos verdes, no solo traición, sino el eco de heridas antiguas. ¿Quién eres tú, José? ¿El gemelo fantasma que roba vidas ajenas? Su voz era un trueno amortiguado por el mar, y me golpeó más fuerte que cualquier puñetón. Me arrodillé en la arena, no por dramatismo, sino porque las piernas me fallaron. Le conté todo, como Ricardo y yo habíamos crecido en un barrio obrero de Valencia, hijos de una madre viuda que cosía vestidos para las fallas mientras ocultaba su propia soledad. Como Ricardo había salido del armario a los 18, en una España posfranquista que aún lamía sus heridas, y yo me había escondido detrás de su coraje, huyendo a Barcelona para estudiar arte, una excusa para no enfrentar mi propia confusión. Te besé como José, te amé como José. Ricardo es el caparazón, yo soy el que sangra por ti. Pero las palabras son frágiles como las conchas rotas bajo mis rodillas, y él se alejó, dejando solo el eco de su sollozo mezclado con el rumor de las olas. De vuelta en el piso de Ruzafa, Ricardo me esperaba con una botella de vino tinto y una expresión que era mitad ira, mitad pena. Eres un idiota, hermano. ¿Enamorarte en mi piel? Eso no es amor, es robo. Discutimos hasta el amanecer, voces elevadas que resonaban en las paredes agrietadas, recordando viejas peleas. La vez que él me cubrió en una juerga adolescente, besando a un chico en las fiestas de moros y cristianos mientras yo vigilaba. La vez que yo lo defendí de nuestro tío, el cura de pueblo que lo llamó pecado andante. Somos uno, Rick. ¿O no? Él negó con la cabeza, los ojos brillando con lágrimas no derramadas. Somos dos, y tú lo olvidas siempre. Esa noche, dormí en el sofá, soñando con Alejandro ahogándose en el mar, y yo incapaz de salvarlo porque mis manos eran las de un impostor. Los días siguientes fueron un purgatorio valenciano, calor asfixiante en las calles del Carmen, donde los grafitis del amor libre se burlaban de mi culpa. En el bufete, el aire estaba cargado de rumores. Los colegas, María, la secretaria con su risa contagiosa, y Pablo, el pasante que idolatraba a Ricardo, me miraban de reojo, susurrando sobre el gemelo loco. Ricardo retomó su rol, pero el caso de Alejandro pendía como una espada. El divorcio se complicaba porque su ex, un empresario homófobo de Torrent, había descubierto lo nuestro, lo falso nuestro, y lo usaba como munición. Es inestable, juez. Sale con cualquiera, hasta con dobles. Alejandro no respondía a mis mensajes, pero una noche, bajo una lluvia torrencial que convertía Valencia en un lienzo borroso, apareció en la puerta del bufete. Empapado, temblando, con los tatuajes asomando bajo la camisa pegada a su piel. No puedo odiarte del todo, José, murmuró, entrando sin permiso. Nos sentamos en su oficina, el agua goteando en el suelo de mármol como lágrimas póstumas. Habló de su propia traición, como su ex lo había engañado con una mujer en su lecho de muerte emocional, prometiendo hijos que nunca llegarían. El amor me aterra porque siempre miente. Lo besé entonces, no como Ricardo, sino como yo, con la desesperación de un náufrago. Sus labios sabían a sal y a tormenta, y por un momento, el mundo se redujo a nosotros, dos hombres rotos en una ciudad que amaba las máscaras. Pero el idilio duró poco. Ricardo irrumpió, con documentos en la mano, el juez ha pospuesto la audiencia. Dicen que hay conflicto de intereses. ¿Qué has hecho, José? El conflicto se agudizó como una navaja. Resultó que el ex de Alejandro, un tal Víctor, había contratado investigadores privados, de esos que Valencia exporta como naranjas, y habían desenterrado nuestro engaño. Fotos granuladas de mí y Alejandro en la playa, de Ricardo y yo saliendo del piso juntos, alimentaban un escándalo que amenazaba el bufete. Eres una vergüenza para la profesión, gritó Ricardo en la sala de reuniones, su rostro enrojecido como las banderolas de las fallas. Los colegas observaban, mudos, mientras yo defendía mi amor como un criminal en el banquillo. No es vergüenza, es verdad. Amo a Alejandro más que a mi propia piel. Pero Ricardo, herido en su orgullo, su carrera tambaleante, me echó, vete. No vuelvas hasta que arregles esto. Huyó a nuestra madre en el pueblo de Requena, dejando el bufete en mis manos temblorosas. Solo, enfrenté la tormenta, llamadas de periodistas locales oliendo sangre, clientes retirándose como ratas de un barco hundiéndose. Alejandro, en un arrebato de lealtad ciega, se quedó.
Lucharemos juntos, dijo, y planeamos una contraofensiva, demandar a Víctor por difamación, exponer su homofobia rampante en los tribunales. Pero la noche antes de la audiencia, en su piso con vistas al puerto, donde los barcos mecían sus mástiles como promesas rotas, surgió la primera grieta profunda. «Si no fueras gemelo de Ricardo, ¿me habrías elegido?», preguntó, su voz un susurro en la oscuridad. Dudé, y esa duda fue el veneno. Sí, mentí, pero él vio la verdad en mis ojos, parte de mí amaba la máscara tanto como al hombre. La audiencia fue un circo. El juzgado en la plaza de la Almoina, con sus arcos góticos testigos mudos de injusticias pasadas, bullía de flashes y murmullos. Víctor, con su traje caro y sonrisa de tiburón, presentó las pruebas. Este hombre, señoría, no es quien dice ser. Engaña en la cama y en la corte. El juez, un veterano con bigote canoso y prejuicios arraigados como las raíces de un olivo, frunció el ceño. Yo, como José por fin, declaré, sí, mentí. Pero el amor no miente. Alejandro merece justicia, no por mi error, sino por su verdad. Alejandro testificó después, su voz firme como el mármol del suelo. Víctor me destruyó porque no podía controlarme. José me salvó porque me vio. El tribunal contuvo el aliento, y por un instante, Valencia pareció inclinarse hacia nosotros, ciudad de mártires y amantes prohibidos. Pero el alto trago vino esa noche. Ricardo regresó, no con perdón, sino con una bomba. Había hablado con nuestra madre, quien confesó un secreto enterrado. Papá no murió en un accidente, José. Se fue porque no podía con nosotros. Conmigo, el gay, contigo, el que lo negaba todo. La revelación nos partió, éramos huérfanos de elección, no de destino. Ricardo me abrazó, sollozando, y por primera vez fuimos hermanos sin máscaras. Pero Alejandro, al enterarse, vio en mí el reflejo de abandonos pasados. Tú también huirás, dijo, y esa profecía se clavó en mi alma como una espina de rosa. La traición final no vino de Víctor, ni de Ricardo, sino de mí mismo, en las entrañas de una Valencia que se desangraba en verano, con sus fiestas agotadas y sus secretos fermentando como vino en bodegas olvidadas. Después de la audiencia, un empate pírrico donde el juez ordenó mediación, pero el daño estaba hecho. Alejandro y yo nos refugiamos en la playa de la Devesa, un rincón salvaje al norte, donde los pinos susurran conspiraciones al viento. Allí, bajo un cielo estrellado que recordaba las noches de mi infancia mirando fuegos artificiales desde el balcón de Ruzafa, intenté reparar lo irreparable. No huiré, juré, trazando su rostro con dedos temblorosos. Te elijo a ti, sobre todo. Nos amamos esa noche con una urgencia desesperada, cuerpos entrelazados en la arena fría, el mar como testigo indiferente. Sus gemidos eran oraciones paganas, y yo respondía con besos que sabían a sal y a redención. Pero las decisiones difíciles no esperan al amanecer. Al día siguiente, Ricardo convocó una reunión familiar en el bufete, no como hermanos, sino como socios rotos. Tenemos que cerrar esto, José. El escándalo nos hunde. Vende tu parte, vete a Barcelona de nuevo. Sus palabras eran un cuchillo, afilado por el miedo a perderlo todo, la reputación construida ladrillo a ladrillo en tribunales hostiles, el sueño de un bufete que defendiera a los marginados, como ese chico trans que ahora celebraba su victoria en las noticias locales. Yo, dividido, miré a Alejandro, que había venido en apoyo silencioso. No puedo abandonarte, Rick. Pero no puedo abandonarlo a él. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el zumbido de un ventilador viejo, como el latido de un corazón moribundo. La comprensión llegó en capas, como las cebollas en una fideuá valenciana, amarga, pero esencial. Ricardo confesó su propia culpa. Te usé, José. Sabía que el estrés me mataba, y te arrastré a mi infierno. Lágrimas rodaron por sus mejillas, idénticas a las mías, y nos abrazamos sobre el escritorio, dos gemelos reconciliados en el caos. Alejandro, testigo de esa intimidad fraternal, vio por fin el tapiz completo. No éramos rivales, sino hilos tejidos en el mismo telar. Perdóname por dudar, murmuró después, en el pasillo, su mano en mi cintura, un ancla en la tormenta. Planeamos juntos, salvar el bufete convirtiendo el escándalo en arma. Una conferencia de prensa en la Plaza de la Virgen, frente a la basílica que vela por los pecadores,
donde Ricardo y yo contaríamos la verdad, gemelos, amantes del mismo hombre, defensores de un amor que desafiaba las mentiras sociales. El clímax estalló en esa prensa, bajo un sol implacable que convertía el mármol en horno. Periodistas de Levante EMV y las provincias nos rodeaban como lobos, micrófonos extendidos como colmillos. Impostura en la corte, gritaban. Ricardo habló primero, su voz firme como el veredicto de un juez: sí, mi hermano se hizo pasar por mí. Pero en esa mentira nació una verdad: el amor no conoce nombres falsos. Yo seguí, el corazón en la garganta, Alejandro me enseñó a ser yo. En Valencia, ciudad de luces y sombras, encontramos la nuestra. Alejandro, a mi lado, tomó el micrófono: Víctor me traicionó con odio. José y Ricardo me salvaron con amor. Exijo justicia, no por venganza, sino por todos los que mienten para sobrevivir. El público rugió, aplausos mezclados con silbidos, y en ese torbellino, Víctor apareció, escoltado por su abogado, con una sonrisa que era pura bilis. Farsantes. Los demandaré por fraude. Pero el contraataque fue nuestro, presentamos pruebas de sus correos homófobos, grabaciones de amenazas veladas, un rastro de odio que Valencia, con su historia de tolerancia frágil, no perdonaría. El juez, avergonzado por su propia ceguera, revocó la mediación y falló a nuestro favor: divorcio limpio, indemnización, y una orden de alejamiento. La victoria fue dulce, como un sorbete de turrón en agosto, pero teñida de amargura. El bufete sobrevivió. Pero Ricardo decidió tomarse un sabático, viajando a las playas de Cullera para sanar. En el epílogo de nuestro drama, Alejandro y yo caminamos por el jardín del Turia, ese río seco convertido en pulmón verde, donde ciclistas y enamorados coexisten en armonía precaria. Fuiste mi gemelo falso, dijo, riendo por primera vez en semanas, pero tus sentimientos fueron los más reales. Lo besé bajo un puente modernista, con el eco de las aguas pasadas susurrando promesas. Ricardo nos escribió desde el exilio temporal: cuidad Valencia por mí. Y cuidaos mutuamente. Somos familia, al fin. No fue un final de cuento de hadas, las cicatrices quedan, como las grietas en las fachadas barrocas de la ciudad, pero fue humano, perdón ganado a pulso, amor forjado en el fuego de la traición, y una lección valenciana. En el corazón del Mediterráneo, las mentiras se disuelven en el mar, pero las verdades perduran como las olas. Meses después, en la Malvarrosa al atardecer, con Ricardo de vuelta y el bufete renacido como faro para causas LGBT, nos sentamos los tres, hermanos de sangre y de elección, bebiendo cañas mientras el sol se hundía en el horizonte. Alejandro apoyó la cabeza en mi hombro, su mano entrelazada con la mía, y sentí, por fin, que era José completo, no un reflejo, sino una luz propia. Valencia, con su alma apasionada y sus secretos bien guardados, nos había devuelto la vida. Y en ese abrazo, bajo el cielo rosado, supe que el amor, aunque nazca de imposturas, siempre encuentra su verdad.